Borom gwnang Biswanath Raju, bo khoroksa agriculturist, prai 200 theke 300 ekor jaga tei bo birat ekta farm ni malik. Doinik ontoto Raju sahab ni 3 lokho taka ni a phalo bo sal brum brum no hai minimum. Bono Tripura gwnangwi guri rimani kaisa no uddesho, Tripura o tamo tamo khlaiman, bolong halwng, tila tongkoro tamo khlaiman, Raju sahab no nainani bagwi jekhane sujug mano logi tei kisa beraio. Bono ang belai paiphlai hambai yapharo. Mo tringni pandano luajinai joto chini tangphakrokno ang belai belai kha kaham yapharo. Amchaini takhuk tei bukhuk songno phainai 1433 tring bisi kwtalni advance hambai tei hamari manbaithung abono ang yapharo. Belai tongthotok. Mo tring bisi kwtal eba chini Tipra era omono chwng pogwi ma thangkha hai se. Moni itihas, moni laibumano sana hwnkhe chini 184 jon raja rajotto khaimani bising 118 nombor raja, Raja Hamtorpha, eba bono Jujarupha bo hwno. Raja Jujarupha Bengal ni king bai wanjwi hani raja bai juddo khlaiwi kwbangma jaga dokhol khaimani pore a juddo joy khaimano muitu naraknani bagwi chini bisi tal sal gonimani calendar bo chengkha. 590 Khristabdo o puila chini tring bisi kwtal palaijago hai. Tini 2023 salo phai English year o phai chwng bwchajak, 590 no jodi biyog khai rwkhai, 1433 chini phainai tabuk hai. A 1433 no lamjak soknani bagwi haste gwnangwi tini tringni panda khlaijagwi tongo. Ang Tokchai o tini bwchai aswk khe tongthokkha. Chwng Tokchai rogo agi kebo tringni panda khlaio hwnkhe bono sorkarni birodi hwnwi chongjago. Jara tring palainairok borokno ugroponthi hinjago hai. Kwbangma borok dophano hamjakphano chini siri sitini tongmungno tikhlai tunai takhuk tei bukhuk song choba khai mabo ma thwikha hai. Tini a jaga bwchai haste gwnangwi chini Tulasikogo se joggo kwprao, Tulasikogo tini tabuk Tokchaio, Bachaibari-o, juda juda amchaio baji soklai mum soklaiwi tring bisi kwtalno lamjaknani bagwi mo kwchangmani jorao chwng bwchalai ma tong. Tripura hao chini chwngsacha tongmani hai se. A chwngsacha kwmai ma thangkha. Kwchak, kormo, kuphur kwbangma bodol phaio. Tiprasani bagwi kaham kaham kok sao. Kintu Tiprasa tamo kwmajakkha? Ha kwmakha, rignai kwmakha, risa kwmakha, sari phaikha, salwar kamis phaikha. Chini hao buini bwsani buma kha nukha hai se. Tini tewaisa bono dophano hamjaknai khoroktham khoroknwi borokrok choba khlaimani bisingtwi hajar hajar chini Tiprasarokni bwkhao ha tei dophano hamjakmani chati mwswngwi rikha hai se. A jati tini chwngwino chini hano chwngno kiphilwi ma rwnai, chini hao chini sason mangnai, chini hao chwng chini kok bai chwng je muchung twi khe chwng swrwngnai, bini bagwi tini Greater Tipraland ni dabi bo achai phaikha takhuk. Chwng thansa khe choba khlaimani bagwino chini rignai kwmai thangmani a rignaino chwng kiphilwi mankha. Tini chini bwrwi bwsa khoroknwi oro phaiwi rimai chwngno rwui borom rwkha. Mo rignai rok kwmai thanglaimani hai se. Tini tawaisa chwng phirogwi mankha hai se. Chini raja rok cha gwnang nwng gwnang borok tongmani, a raja rok 5000 bochorni upor sason khaiwi Tiprasa rokno chwngno chini kok, chini kanmung, chini custom chwngno yapharwi kwlangthaka hai se. Aboni bagwi chwng buino swrwngnani nangya, buino sannani nangya, buini seknani nangya. Phatarni Bangladeshni phai borok chini jagano se bui sego hai. Sekjakmang, sekjakmang, chwng jokhon tongnani jaga khosorwi thangkha, tini chwng ma hwno, chini jagano chwng tei yakar maliya. Chwng je jaga tongo, a jagano chini moto, chini rajyo chwngno gothon khlai chwngno ma rwnai hai. Chwng jodi sanwi mang tongkhai, kebo kebo hwno ma de manno ba bongni abo. Ang tini tringni pandao bwchai sanani muchungo. Mwtai rok se sanmang sanmang sanwi tongkhai bwkha belwi, bwkha borwi, je khulumnai sanmani aiklai yapharwi ma rwo hai. Chwngbo haino Tiprasa rok thansa khlaiwi chini manthai, chini ha, chini hao chini sason mangnai, chini rajyo mangnai mo kokno jodi chwng thansa khlai jodi sanlai tongkhai, salsa Delhi o achugwi deshno chaloknai aroni leader rokni bwkha borwi chwngno obossoi chini rajyo chwngno yapharwi ma rwnai hai. Kintu chini samung tamo? Tokchaya theke arombo khlai chini Bon Bazar, Asarambari, Sriram Khora, Joggo Kwpra, Tulasikor, somosto Tripurani borok rok, Tiprasa rok chwng thansa khlaiwi chini sanmungno se chwng khorang tisalai chwng sanwi ma tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Tini ang tongthogo, Tokchaya hai kamio lighting gwnang mwsawi rwchabwi tini tringno palai lainai agami din teibo Tiprasa rok chwngsacha khlai mo tringno palainai. Tini Biswanath Raju hai borok Tripura phai tring kya cheez hai, tring ko humko dekhna hai. Bo phama phaikha. Delhi ni kaisa poribar tini Borkathalo tring utsob nainan bagwi phaio. Kwbangma borok hayung gwnangwino chini tongmung chamung, chini culture, chini custom, chini mwsamung rwchapmungno nainan bagwi khorang yachaklai ma phaio. Mo saboni bagwi phai bai? Jara hano hamjaknai, chobano, choba khainai nationalist movement bising dino omo tini phaikha. Chwngno sokomorna nainai rok jeswk phano sokomorna naisitung, borok chwngno tei kasui manliya hai je borokni a phan kwrwikha. Tabuk Tiprasa rok chwngsachani lamao phainai, mo amchaio chini khlaitai kwbangma tongo. Khomota chini soksukyani bagwi chwng bwkha tongmani pore bo onek kichu khai maya. Kintu a din phai tongo. Chwng ma nasingo a din phai tongo. A din chwng bai khub hakchal jakya. Kaham kwtal powerful khomotani din chini thani phainai. Tokchaya bo chwngsacha wngnai, kintu chwng thansa khlaiwi a chobao khorang tisalaiwi, yak romlaiwi, tongthokna phuru bo chwng palno ma tongthoknai, wanana phuru bo chwng palno ma wana lainai. Tongthokma salo wanaman kokno bo ang ma sao, tamo hwnkhe chwng jodi thansa tongya hwnkhe, tewaisa chini wanamani sal tewaisa kiphilwi phai mano. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwngno mo tringni pandao Ang o kokno no koboknai, chwng thamsa ma tongnai, tei thamsa khe choba khlai ma thangnai. Phainai bisi kwtal chini bagwi kaham wngthok, hamari tubui phaithok, nogo nogo chini biyalo tongnai takhuk Tiprasarokni bagwi kaham sal kasai phaithok. Mwswk kok sawino jotono paiphlaiya hambai yapharwi tei tewaisa jotono Happy Tring o kok kwcharwi ang ani kokno mwthaksino. Tipra dopha ayuk lokthung. Belai belai hambai.